Garabiles, Isabel Garabiles, Nino Banao, Ernesto Valdez. Gagayom kang kakabsat, iti dayto arambak, misa kadwaen tayo, ti panangida, ulo kada tayo, ti panagdaton, ti panagyaman, dagiti kakabsat tayo, manipod iti sisa, Padre Pio. Tumakder tayo. Daytoy iyalaw, maninaramid ti ako. Umay kayo, tagragsak tayo, datayo amin na umili, hintay amin ideri, tiyaya ti Diyos sa nasudi, tuy ang tawa na pili, daytoy ti aldaw na inaramid ti ako. Umay kayo, agragsak kayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dapumakada kayo. Kalabsat rambakan tayo, ti piyesta ti panagbunyag ni Apo Esos. Sinurot na, ti pamati na, ti panagbunyag na, iso ng rugyan ti misyon na. Ikararagan tayo, dagiti kakabsat tayo, dagiti biktima ti Oram, iti California, sapay kumata mari na dati Diyos, iti sibay da, dagiti kakabsat tayo nga malaylayos, dagiti marigregatan, dagiti amin nga masubsubok ti biyag na, sapay kumata ti Diyos, ipari na nati ayat kindungo na babaen matlaan kadagiti tattao na, at kamatalit tayo nga rutken kwa na. Kadap no may ikarita yung makiranot, iti dahito na santo na misteryo, digdigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo idayan, tangay mamati tayo, ti Diyos, manang maasi, ken managayat. Sika anay baon, dat no pa imbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Sika nga imay, tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika asi tutugaw iti makannawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayo. Amen. Gloria iti Diyos, iti kangatwan, dito'y nagakapya, kadagiti tattauan na imbag ti panagnak na genda, ipunan nagdaka, itanok daka, pagrugbaban daka, daydayawen daka, at yaman kang kenka, dapu iti naindaklan, arayag mo. Gloria iti Diyos, iti kamatwan. Apo Diyos na ilangitan maari, Diyos sa
kadagiti basbasul ti lubong, awatem kadaytoy araw mi situtugaw iti makanawan ti Ama kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kamatwan. Yan tamay siksika o Apo, Jesu Kristo tinasantuan. Siksika ti Apo, siksika iti kamatwan. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, idinabunyagan ni Kristo sa jay karayan Jordan, ket imulog ken kuana ti Espiritu Santo, impablaak mo asidadaeg unay nga isu ti ay ayatem nga anak mo. Ipaay mo kadmet kada kami anabalbaliwan ana ipasnay babaen ti bunyag, ket innalam apan nakaanak mo. Tagtalinaed kami akan kanayon a makaayayo ken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Liwliwaenyo dagiti tattao, kuna ti Diyosyo. Wen, liwliwaenyo ida. Parigtaenyo dagiti tattao ti Jerusalem. Ibagayo kadakwada nga undasen tinabayag a panagsagsagabada. Ket napakawanen dagiti basbasolda. Nananay ti pananglusak kadakwada, gapu kadagiti amin a basolda. At datimek ang mangipukpukaw, itilet ang, mangisagana kayo iti dalan ti Apo. Dalusan nyo ti dalan itilet ang apagnaan ti Diyos tayo. Magaburan to dagiti amin at anak, mapalanas to amin abanbantay. Agbalin to apatad dagiti turod, mapalantag to dagiti lasong-lasong a lugar. Maiparangarang to ti dayag ti Apo, ket makitan to ti amin at tao. Ti Apo a mismo tinangikari iti daytoy. Inka iti tapaw tinangato abantay o Jerusalem. Ipakaamong tinaimbag adamag, pigsaam ti agpukkaw. Siyon, ipakaamong tinaimbag adamag, agsao ka ket saan ka nga agamak. Ibagam kadagiti ili ti hoda nga addan ti Diosda. Umay ti Apo Dios tapno agturay iti amin abilig na, ket itugot na dagiti tattao nga insalakan na. Aywanan nanto ti arban na akas iti panangaywan ti agpaspastor iti animal. Umuyen nanto dagiti urbon ti karnero, ket sakruyan daida. Si aanos to ang magidalan kadagiti innada. Ti sao ti Apo. Pagyaman tayo, Diyos. O kararwa, idaydayaw mo ti Apo. O Apo a Diyos ko na indaklan kaunay. O kararwa, idaydayaw mo ti Apo. O Apo a Diyos ko na indaklan kaunay. O Apo a Diyos ko na indaklan kaunay. Nakawesan ka iti dayaw ken tan-o. Nabungon ka iti lawag, inukrad mo dagiti langit akas latolda. O kararwa, idaydayaw mo ti Apo. O Apo a Diyos ko na indaklan kaunay.
Impasdek mo ti palasyong itirabaw dagiti danon. Pagluganam dagiti ulet, ket pagsakayam ti payak ti angin. Aramatem dagiti angin akas babaunen, ket gumilgil ayab nga apoy akas adipen mo. O kalarawa, idaydayaw mo ti Apo, o Apo a Diyos ko, na indaklan kaunay. O Apo, saan ang mabilang dagiti aramid mo? Pinarnuay mo amin babaen ti sirib mo, napno ti daga kadagiti pinaswam, adtoy tinalawa ken mangliweng-liweng ataaw, ataeng dagiti mabilang adi mabilang aparswa. Babasit man wenno dadakkel. O Apo kararawa, idaydayaw mo ti Apo, o Apo a Diyos ko na indaklan kaunay. Amin a parswa, agpanuray daken ka, iti kanen nga ited mo, iti tumutok a panawen. Ited mo ti taraon ken kanenda, ket kanenda. Ikam ida ti makan ket mapnikda. O kararwa, idaydayaw mo ti Apo, o Apo a Diyos ko na indaklan kaunay. No ilinged mo tarupam, agdanagda. No pasardingen ti anges da, matay da. Ket agsublida iti tapok a nagtaudan da. Ngem no ikam ida iti anges, makaungar da. Baro abiyag, ti ited mo iti daga. O kararwa, idaydayaw mo ti Apo, o Apo a Diyos ko na indaklan kaunay. May kadwa may basa. Di may basa na daw ti surat ni San Pablo kini Tito. Impakitan ti Diyos iti parabor na agpaay iti panakaisalakan ti amin na tao. Sursuruan na tayo dayta parabor ang mangiwaksi di saan anasantuan at panagbiag ken kadagiti na ilubungan at tarigagay tapno agbiag tayo ang naparbeng nalinteg ken na Diyosan iti agdama at tempo bayat ti panangituray tayo iti nagasat nga aldaw aman namnamayan tayo. Into nagparang kidayag ni Kristo Jesus ana indaklan a Dios ken mangisalakan kada tayo. Inyawat na tibiyag na gapu kada tayo, tapno isalakan na tayo, iti amin a kinadakes, ket pagbalinan na tayo, anadalos a tao nga agpaay ken kuana ken napasnek, agaramid iti naimbag. Ngem idi naiparang ti asi ken ayat ti Dios ang mangisalakan kada tayo. Insalakan na tayo, saan nga agapo, iti anyaman na nasayat nga inaramid tayo, no diket gapo iti asina kada tayo. When, naisalakan tayo babaen, ti panangugas na iti danom, ket gapo iti daytoy, na ipasngay tayo, iti baro abiyag babaen, ti Espiritu Santo. Si bubuslon nga ented ti Diyos ti Espiritu Santo babaen ken Jesucristo ang mangisalakan kada tayo tapno babaen ti parabor na mabalin tayo iti mapalinteg tayo iti sangwanan iti Diyos ket maadaan tayo iti biyag nga agnanayon alam na maen tayo ti sao ti Apo. Agyaman tayo Diyos. Sa punentay ti pagarian ti Apo, kas maibagay, ket amin tumaited tuken ka. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas.
Di makal tinamnama dagiti tattao. Impapandaan ni Juan ti Kristo. Ngem kinuna ni Juan kadakwada, bunyagan kayo iti danom. Ngem sumarsaruno kanya, ti maysa adakdakkel ti pannakabalin na ngem siya. Jakpay maikari amang warwari ti kordon ti sapatos na. Bunyagan na kayto iti Espiritu Santo ken apoy. Kalpasan ti pannakabunyag dagiti amin na tattao, na bunyagan met ni Jesus. Idi agkarkararag, naluktan ti langit, kat bimabaken kwa na ti Espiritu Santo, akas may sa akalapati. At danangnig atimek anaggapo sa dilangit. Sika ti dungdungwek nga anak ko kinunana, maayayo ak unay ken ka. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Tayo, good evening. Tayo man takaabayo. Maayayo ak unay ken ka, kunayo man. Apaya na medyo kalanganan kayo, apaya nga makaayayo ta kaabayaw. Naluko kayo mo. Maayayo ak unay ken ka. Ditoy. Tatangamin ti piyesta tayo, panagbunyag ni Apo Jesus. Kas di makkel nga Hudyo, inaramit na mo ti pannakabunyag. Ni Juan Amamunyag, iso nga naawagan Juan Amamunyag niya. Iso nga nagpiyesta ti San Juan, agsabwag dati Danau Medyo Manila, ure ti Santa Lucia niya. Katatani bunyag. Anya ti lagit yo, anya ti nakalalagit kada kayo ti bunyag. Nabunyagan kayo? Hansama. Da kami aja yang diidik ka da baro sapatos mo kabunyagan ta apan da ka ipayat ha. Nabunyag, anya ti bay pakalagi pang ti bunyag. Idi damdamog ti mamunyag na padi. Ti pay la kamera idi ka daytay at the full na nga 12 shots ay niya na gana 36 kung na idi bunyaga nga laumiggan kayo da kayo nga naganap. Bunyagan tayo. Siya, bunyagan ka din. Ang diyak kamera ko na excuse me, kung na kanyang nga inwaling ka, nala picture mo. Kanak ka inwaling, excuse me, kung na kapapatigan, di bunyag ka, napatpatid ka data, nagiging mo naganap, at ito mga dama, kung na dama amin, awangan di manggit-kit, di mabunyagan. Tagakabarwan di yan. May haan. Well, dahil di may isang ado atin nakalalagit, nalagip yun ay binunyaga kay di ko na no nabuya yung kay YouTube, DJ kwa, DJ ti amok kalulunan. Anyong gusto yan na? Ngabuang ka na, ipadamag mong tao. Ngabuang, ti amok kalulunan, na ginapa mo imbuan ni inanang tagsangit, idi bunyagat, jakit kita na ta mabaina, ay sa bali mo gaya, so wala nga naglunang. Ti amok ka kalulunan, di ba ko may naikamkamat ata. Yan. Wado ti experience ti bunyag. Datay ti ka strict one, may sakan nga tayo dito yung Basibubia, ti ka strict one, ti paglintigan ti bunyag. At dali di tawon nga talaga ako na tayo, ti paglintigan tayo, no, saan nga nagkasardananan kintatang, malaksig, ano single parent niya, uno saan at da, asawa na mo di disgrasya, kas ano nga na disgrasya kami. Nagandyak lang maawatan, gisa o nga, na-disgrasya niya balasan ko, Father, apay nadalakos na latagtan na alan. Na-disgrasya, kinayat Gata dyan, no, malaksin na si asawa dyan ko, bunyagan tayo. Ngam, anya ti rason na apay nga bunyagan ko, mahaan nga dyan nga kayat nga bunyagan. Dyan nga nagkasarti na ganap. No, dadalaki, di nga duwa, malaksin na, dyan abroad yung may sa, excuse tayo. No, anya ti excuse na, mabalin bunyagan, di umuna nga ugi inunaan, ngam di sumaruno ako, anya ti sumaruno, kasarton ati umuna nga i-priority yung sakbay nga anak manana. Apaya nga masapol gamin nga kung na tayo mabunyagan di ay agkasar di nanang kintatang, di nga rod, agkakaigda, agasawa, dapat nakagda ti sakramento ti panagkalaysa. Kas ano nga agayos kadakwada di sakramento nga mapan di anak da isuro da nga nasaya at ti sakramento kasi ikarida di nagana isuro yung mula ti pamati
nga agbalin nga na sa tipamatin na, tipanagayat na ti Diyos, kinipada na nga tao. One father, kung nagagi dyan naganak kay suda, kadi dama arabi din handa nga kasar, kay consider tayo na dyan, ang nag-live-in, no, awan tinadagsan nga rason, dapat agkalay sa tapos na mabunyagan. Kada tayo ti may sa ka-street kon, hanlahan na street ko na dyan, iso kami ti rumbang. Kung nada awan basol ti ubing, yes, awan at basol na. Hanggang mga pagayatan, ngam na kaya anagan na, anyong ubraan da kayo magamin, ti magamin panunot yo, kaslamot ti mabunyagan, da yung takong haan. Nagpabunyag kayo, batit pa yung takong, Father? Api sa bunyagat, tatakong, jak pinapadasan mo ka tinabunyag, ti takong haan. Tapaya pagpakan, pagamin na kita, mandahan nga kaarubang. Magbalik ba nga umay kalatag pabunyag isahil o rin hangkay nga mangmangan siya kaya magpakan kanyayo. Kanyo ba awisan ka sa nga baranggayan ata dito ka mariganan. Kati magkabuti sa bagay na mamunsyon ka ngamin, kababain mo tayo bukasyon nga awan handaman, natamula agasok ti sipsiputam, kapayitan na si kantumat mabutin kan ang mahaan dayjay social acceptance na laeng nga daytay adda okasyon tayo agpa bunyag tayo, kalasi mo na agkasar, aghanda tayo, aghanda tayo, nagpabunyag tayo, ngamahana nga iso napatid. Napagpatid adi di sakramento, hindi di bunyag. Ang dapat di siniminar ko, hindi katikista at pailaan. Hingkay ayaban ni tatang, apaya, masapol ang adwada. Ayan na ni ama nga, awan father, nagsiglat ka na, aramid mo, nagsikog ka na ururay. Ayan na ama nga, di siya nga agiw-iwa. Ay, po, iwaot to, pa'y natang ama. Umay kayo atan, isuda nga doon imang witness dahil nga bunyagan. Duwada garod, di obligasyon da. Nunaduma, di tayo mauawatan. Ngam di dyan, haan-haan na napagpatid di pagpakan, ngam di dyan bunyag ka, bunyag, at ikapapat ka. Apa yang amin? Iso ti tulbag ti amin na sakramento. Haan ka makaawat ti anyaman na sakramento. Panagkonpisar, panagkonfirma, panagkasar, handa ka pa'y ngalanaan ti masakit, handa ka pa'y makakalay sa tisimbaan no hangka nga nabunyagan, iso ti kapapatgan kadali ti amin na sakramento. Kaapaya, agbaling ka nga nagalos. Tanuhang ka nga nabunyagan, di basol nga natawid mo, daadang kin-eba ko na tayo, ti kabarwanan nga ba pamati, dananan kintatang, hindi maisiksikog di ubing, dara naman ti magtartara, hindi dapat ti ubing, narunwar si babasol. E so nga masapol nga, kasapaan na doon daway, mabunyagan na di ubing, tatnohan nga bibiyag iti lubong ti basol, haan na personal a basol, ngam natawid na, dahil ti rigid patid na, kayso ti manglukat ti amin a sakramento, nagimay sa nga parokya nga napanak, at na disgrasya ba na yan? Baro. Yan niya, teenager, at 19 lang san. Naamuan, may hanggang nga nabunyagan, hanggang nabunyagan, dahil niya nga pang pamilya pa niya, nag-ubrayo. At darito, iya si tisimbaan, nga mang-bless di jay ubing, nga natay. Ngam awan tirito, tinataangan, nga natay, nga haan, nga nabunyagan. Panagliway na yan. Kaya iso ti kaguradak, hamang mabalik namin ti sakramento kasla imisa tayo apa ti imisa para kadagitay nabunyagan. No kasi mablisan laeng na po padi isugod na noubing pay ket nya na ganan ipabunyag tayo at kasapaan nga bundawayon. Datayo mo no dad dumapabunyagan mo apaya tapno hangag saksakit. Dadamot sekreto da di ayan mi nga sakit-sakit di ubing pabunyagan da maikat di angkip na, nga magsubli apaya man nagarilyo mo ni tatang na. Hindi dyan. Iso ang kasapaan, iso ti kapapatgan kadagiti amin nga bunyag. Katatta, anya mo ti ibunga na ti bunyag kanya tayo. Kas lagi ni Apo Jesus. Hindi na bunyagan ni Apo Jesus. Di mabati may sa abilit, anya abilit na dyan. Kalapatay. Sa lut-sugat garo. Hindi ka nabunyagan namin nga kamot ti bimaba. No nasipngat tarupam, baka ti bimaba mo kabitagaw, amoy bitagaw. Di mo sa agunin no nasipngat bitagaw pa nagbubutang nukas jayon dahil sa ti agawid.
Wala datartarawit-wit mo, Martinez siguro. Sa laksa. Broadcaster ka sa laksa. Bimabati kalapate. Kumakaay-ayo, sumorg nga ko na ka, makaay-ayo ang niya matibilit nga bimabakan niya, kalapati mo. Niya na kita makaay-ayo nga bilit kan niya yo. Niya na kita bulilising, nakakita ka di bulilisingan. Niya di makaay-ayo nga bilit kan niya yo, kakao. Inggit ang daw. Mapalsiitan may tika kung hindi ka nagangong. Niya di makaay-ayo, hindi matsikamot, di nabunyagang ka. Naglukat ti langit niya, kung imagine niyo, bunyagan na iya karayan Ordan, naglukat ti langit, bimabati nagsinan kalapati, at datimod nga nagkuna, dahil ti anak ko, maay-aya unay kenkwana. Dahil ko na nanay, sikat ti sabali nga bersyon, dahil ti anak ko, maay-aya unay kenkwana, kunana, dahil ti bersyon ni San Lucas, indirekta na kini Apo Jesus. Sikat ti dongdongwag nga anak ko, maay-ayo ak unay kenka. Kaya indirekta na kini Apo Jesus. Idinabunyagan na ni Apo Jesus at nagmisyonan. Kada tayo mat nga nabunyagan, nga may karkarit nga nabunyagan ka, uwag, sino ninong mao. Na kay mga nataangan mga senior nga 75 hanggang mga naktibunyagan na pa ya, dudwala bulan, awan to ninong nakininang na nataa, ubi nga. Nagbiit mo, tagdaninang na natay kay taon. Kaya siya ka may sa tini piman siguro magka hindi ubi nga may sa tinanganak kanya tagapangasinan pa nga bisbisita siguro kas lahat palito mamulagat nga tanan kanya awan makaay-ayaw kamaay-ayaw unay ko na dinabunyagan tayo kati sa ludsod na no naglukat ti langit madida kay dinabunyagan ti sa ludsod karit na kanya tayo makaay-ayaw tayo nga tati imatang na. Hindi nga nabunyagan tayo, aglukat di langit ka, ngoro ko, maiayo ang kanya. Dibiyag tayo, matiinaldaw-aldaw, maiayo nga kanya Apo Diyos. Napagbababaw yan na, di ka pala nga binunbunyagan. Hanggang mga Kristiyano. Tuwan ay so ti mangikapeng kanya tayo akas Kristiyano. Nung dibiyag tayo kahan nga maibagay akas Kristiyano, ay diyak amo ano maiayo ni Apo Diyos kada tayo. Ang saludsudin niyo kung laktatay aga-abay kayo kita inyo takaabay yo maiayo ako naikin ka nung nagdabayas mo natamnay di pa nang ibaga. Hanggang makaayo. Ganyan mo diwagas ti pa nagbiag tayo ti relasyon tayo ti pamilya. Relasyon ti kaaruroba. Maiayo da nataking ka. Gapot na saya ati kababalin mo, among ti tumulong, among ti agpakumbaba. Kung nata narudan ka nakarigarigat ti lubungan, ang teka di parigatan, ti kakapsat tayo na. Nga no si kamot ti ramot ti pagrigrigatan ti kaarubang gapot ta. Nga po, panandadaal mo matabiyag na. Panangiwalwaragawag mo matakamalinan, kung nang agkam kamali, kasano marot na maiayo ni Apo Diyos. Nung nagdari tayo, nagkamali ka, pakawanan. Nagkasapulan ka, tulungan. Nagdating mangsit ka, pakumbaba ka. Nagdatrabaho, tigil mo muna dyan, pag makaay-ayo ta, nagagat ka. Tinagpintas mo na ibagaan na nga, maay-ayo ako, naikin ka, nakunanakan nga yung ginagmayat kumanya. Nalaka, dahil ati, karit ti misyon na kakabsat, agbalin tayo nga makaay-ayo ti imatang ti Diyos. Taapayang nairanod tayo namin, dahil iti nagsurte tayo nga tao. Nakagasgasat tayo nga tao. Taapayang babaan ti bunyag, babaan ti uulog ni Apo Jesus, imay kanya, dinanon na tayo. Nairamon tayo ti kinadyos na, naggasat tayo at tao. Na tayo nga nabunyagan. Nairanod ti kinadyos na kanya tayo. Agbibiyag tayo iti, no, ikarkarigatan iti agbiyag na nadalos. Ikarkarigatan tayo iti agbiyag na maibagay ti panay ayat na tauri nagkamali tayo kamabalin tayo ng ti agbabawi at bibiyag tayo iti saklolo ti Diyos adda kanya tayo adda isuna kada tayo kinagmayat angay so uri-ri nga tayo nang ri nang umapapoy inggat gora inggat ko silap rurod tangsit sakit tinakam agom
Panangiruruman, ay sa bali at agdigir kanya, haan tayo ang makaiayo ti imatang na. Ngala ka awis na kakabsat na tayo na bunyagan. Iwaragawag tayo ani Kristo, iti panagbiag tayo. Iti nagmayat ko mga kunang nakada tayo, kung maayayo ako na ikinkan, kung nanakan niya tayo. Ay kiratungpal tayo, di misyon tayo. Kaslate kini Apo Jesus na makaiayo ti imatang ti tao. Gawin tayo ti mamati at Diyos Ama aman nakabalin namin, anang marasuay ti langit ken daga, mamati at may Kristo Kristo, magbuktong anak natin ako tayo. Ating mao ti aramid ti Espiritu Santo, inianak ni Santa Maria Virgen, nagputo ti pinagbuhay ng Puso Mailan sa Iros na tayo pinagbuhay, imulong ti ang pinagbuhay, nagumati ngay katunal daw, imuli sa dilangit kasi tutugaw di maanawan di Diyos Ama man nakabalin amin. Agdapon sa sadyayan. Mamatiyak met Espiritu Santo. Paciyak met Santa Iglesia Católica. Ipanagluring nanog dagiti sa Santo. Ipan nakapakawan dagiti basbason. At Naglikit ang tali na egdalatta, nga naglikit ang tali na egdalatta, nga natigker akas da ulong ti pamati, kumararag tayo. Ako pagigyan ti pamati. Idawdawatan tayo met, ipagilyan dagiti agturay iti gobyerno, tapno bumaba kumati Espiritu Santo, ni Apo Diyos, amang sagib kadakwada, ket agtrabaho da ang nalinteg, ama iaspin ti panangidaulo ni Apo San Jose, sa pulen da kuma asiraragsak, dagiti pagimbagan umili, saan ket abukod a pagimbagan, kumararag tayo. Ako pagigyan ti pamati. Idawdawatan tayo met, dagiti amin adiktima ti uram, gingined ken dayos, tapno saan kuma bigbigyan ni Apo Jesus, basbasol tayo, ludiket isulti pa na, pangigapwan na ang ipaay ti kaasi, ken ayat na iti kasta, ang rosing tinamnamada, para iti masakbayan, kumararag tayo. Ako pagigyan ti pamati. Irangan tayo met kaya dawdawatan, dagiti amin at Kristiyano, ti sangalubungan, usaren ko nga ni Apo Jesus ida, at tumulong para ti agtultuloy na panakaisak na tinaimbag aramag, Biblia ng runa dagiti kakamsat, amarigatan ti panagbiag, kumararag tayo. Ako pagigyan ti pamati. Kastamet kaya dawdawatan tayo, dagiti amin nga ubing, ti sangalubungan, tamaiwanan da kumaakas panakaaywan niya po Santo Niño, iti kasta, awan kadakwada, ti agbiag, at nakakaasi, kin mabisbisinan. Agbalin ko nga, iti naganak da, amang mapagtalkan, kin nanakin nga agaywan, kumararag tayo. Ako pagigyan ti pamati. Intay met irangan, dagiti kakabsat, kakabagyan, ken gagayen tayo, isudan nga imuna anang isuli, tibukod da abiyag, kaaginanada kuman, iti agnanayon ka paraiso, kumararag. ako pagilagyan ti pamati mi. Agulimag tayo matdawakan dagiti bukod tayo apangger. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, di mawat ti tulong tayo may karkararag kadakwatan. Kumararag tayo, ako pabiligan ti pamati mi. Amami anay langitan, agyamang kami tiya ay ni Apo Jesus kada kami, babaan ti panakiranod na tibunyag kada kami, sapay kumatababaan ti panulong mo, may ibiyag kami, dahil nga kinang Kristiyano mi, dat makaayayo kami iti imatang mo. Dawatin mi dahito, pumadlaan kin Apo Jesus na anak mo ken Apo mi.
Magkalit kang renga, singit iyani, waya, iben kada kami, inalumi, Idaton mi, daytoy ayak ni. Pumararag tayo, kakabsatan na tayo, kanda giti adaton tayo, makaayayo ko maiti Diyos, Ama, aman nakabalin amin. Kaning kastamat apagimbagan tayo, kendi kadakupan, dinasantuan nga iglesia na. O Diyos na amami, rambakan mi, itati, panalipablaak mo, ani Kristo, ti ayayatem nga anak mo. Isu ti gapo, isu, gapo ti kaasin na, binugwan na, tilubong, kadagiti basbasol na. Awatem kadagiti daton mi, ket maikaysada, iti sakripisyo ni Kristo, iso nga agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo at dakuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. Pudno na ya may karigat rumbeng annong mi kat pakay salakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na sangkon nga ama man nakabalin gadag na nayon na Diyos. Tababaen di pa ng bunyag ni Kristo ijay karayan Hordan. Impatuldom ti baro apan nakabuggo ti kararwa, babaen tay timat ang naggapot sa nilangit, isuro na kami, tapno patsyan ni ati anak mo, pudno ang makipagbiag kadagiti tattao. Babaen met tayo hulog kenkwana ti Espiritu Santo, itikita ti kasla kalapati, impakaamong kada kami, alinanaam itilana ti ragsak ni Kristo nga adipen mo, ket imbaon mo, ang mangikas kasabati ibanghelyo kadagiti nakurapay. Anansada makidanggay kami kadagiti bilag ti langit, ket ditoy daga ikantami dagiti panakaidaydayaw mo, ket unami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin apaswa, ti langit ken daga, napno dayti pakay daydayawan, Hosanna iti kamatwan, madaydayaw, iyong may tinagang ti Apo, Hosanna iti kamatwan. Pudno unay Apo, biig ka akinasanto, kat si katigugwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mingarot, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagito'y adaton, tapno pagbalinam, gati paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman kenta, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagi isa may yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kaalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana
Alain nyo katuminom kay amin iti daytoy, kadaytoy iti kalis ti dara. Dara ti baro, ken agnanayon atulag. Iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apangilaglagit iyo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babayan ti krus mo, keningka kanagunga, Inakaming salatan, sikahan manutot. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapot iti tinapay ti biyag, ken di kalis ti pannakaisalakan. Agiyaman kam ken kadayem paay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawatin mi ako, tada kami ang makirano iti bagikan daro ni Kristo, pagkaykaysa na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagi pa kad apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, kat parayrayom tayak na anadyosan. Laglagi pa ti Francisco a Santo Papa mi, ni Marulo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papati. Laglagi pa pay apo dagiti kakabsat mi apim mo, sayan asina na mati panagungar danto iti silong takaasim. Awaten kad iday ti silong taranyag mo, apakakitaan da ken kay terupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, may karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat magiranod kam to, keneng gasata na Birhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito daga. Magikadwa kam to kat met kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayo ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken idisilong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, irok na imigan ka manakabalin nga ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti ama, katulalun tayo ti kararap na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama mi nga dat sa tilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumtay kumati pagarian, napungpal kumati rakim mo, dito'y gagaakas sa tilangit. Itdan karatanggal daw ito'y, tikanin mi, tipatinayin alda. Pakawanin dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet kaykayan, dawatin bigan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Iddam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti ginagasa tanam na marin mi, ken iti ay na Jesucristo anang isalakan kada kami. Kakukuha ng karaya ng matapangin ken dayaw O ako mi ang Jesucristo kinunang kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nagdapukan niya ti ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi tiningningan, narigat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayanurot iti pagayatan, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ikapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumain. Itinapakumbaba, kinapnon ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya, kada kayo amin kapya. Please be with you. Pero ti Diyos sa may karagitibasbasul ti lumo, pasya na kami. Kordero ti Diyos sa may karagitibasbasul ti lumo, pasya na kami. Kordero ti Diyos sa may karagitibasbasul ti lumo, iten balabang ti kapya. At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mga ikat kareti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kapanya, hindi may salay sa mapahimbat.
Rigat kenam ay Diyos pagkamangan. Pumararap tayo. Apo da kami anak taraunan kinasanto na parabor mo dawaten mi nga ramidem kadta kaasim nga ipapuso mi adin gandi bukbuktong nga anak mo iti kasta pudno ang managanan kami napaypayso nga anak mo gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios isa magipagbiag ken magipagari ka itinpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. May palagip Apo awan to kailangan ti training dagitay tayo nga lektor ken agulit nga gadadal into no bigat karidad Apo fiesta niya po karidad di bantay dagitay mayat nga mapanapo makikontak kayo di ili dagitay makita ti lugar. Apo adda kong matada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabali na Diyos, ti amagin ti anak, ti Espiritu Santo. Nalpasen din na Santo na misa, intayo ni ti ayat, ken kapya ti Apo. Yung bag-arabi tayo amin Apo.